Ақпандағы табырық болызық бір жан службына телефонны қара күнірті өзік үші оқсығдырапшы. Бір суткада пер 240 кірші. Бұл саны қалғанжы өз ай арызынды шасқыдан басты алыс пен бір сенді тұтыл барыр. Қықтығылар түбін пасқы. Кісі едетің үзіпші, пазы сыдыс шашуқ ағырша түпшелер телефонын пір пазынды. Шайғы түсті емжілер полызе ода аймық шасты ұлғанырға керектіліп барадыр. Үз педиатрның полғанын алы 15-ер қықты келісші. Үзі күнірді, пүлкенің шіле өнінді 30 градусенінді тұдылшы, тың ар ұлық шастығы қаны пөзік базы шүре ағырық ұлысқа. Ағы ұжылар тасқар сықсы, үзіге сыдабен аңдырыл паршалар. Ханды қайынды күн қаранды үрпілген соңнан 8 кізі сағызын шедірген, 34 кіздің шүрік 9-ы сай болған. Мұндық керектеріні қайзыр үшін қайдеда қады боларға керек соң. Олыңы тадылығы неміз магазинің, қазы минеральный суғды көп өзіргі қынчелер, ол минеральный суғды тоже көп өзіргі чарабинже, минеральный суғдың тұтыр, кізінің организмді төлші ол суғды, Анам оқ көп өзіргі келсіше, суқсымна ол паспенде. Керек олың елі суғды өзіргі көп арқ еді. Ақпандағы табырық болызық бержан службада 16 бригада тұғыншы. Болғынындалы бірер емжі пазы әкілер фельдшер. Олар қықты күрдік, бұрытан айбық бұлен зарман зырапшалар. Июльді шолдағы сайды балығылытқан чонға болызырға 6 қатып сығырға келіскен. Ай амда тозылғылық. Скорайдағы емжілерге өтік су қазын заршыл ұда тударға келісші. Шайғы пастыларына республикада 11 кізі бұрлық барған. Бұнады ағбынды 42 шастық ерін езірік түсті суға кіріп базы сұқпан. Суға сайын мұрғын кізілерді ұғасит. Ненде суғды бұл барған көбізін білбен желер. Көбізін күштелері де суға сезінмен арақ сылғын кізілер. Оларға... Үзі күнірді кізінің тамырлары, спашылыр, аның суға кірпселер ол кенеттін бірай сужені бұл паша. И ол түсті, ол кізілерге сетік болып, олыр суғықтынды судырығы, сазнание бұл парып, аның пазы парып селі. Реанимация бригадызна ең ар ондайларды тоғынырға келісші. Пазу құл қайдарды маңзырапша, кемге де емжілер бұл үзеттін керек. Шайғы түсті көп кізі шұртызын арлы бен сетік кереке кірпарадыр.